Umphathiswa wezobugcisa nenkcubeko eMpuma Koloni uNkosikazi Nonceba Kontsiwe ubambe imibhiyozo yokukhumbula usuku lweeMuseum kwihlabathi eMakhanda. Ukanti ke ngoku siqhagamshelana naye ngomnxeba ukuba asityebisele ngalemibhiyozo kwanokuthethwa lolusuku. Sikwamkele Mphathiswa, khawusicacisele ngentsingiselo yolusuku lweeMuseum. Mandibulise nakubaphulaphuli. Intsingiselo yolusuku lwanamhlanje okokuqala kukubhiyoza mane anesithandathu isenziwe. Kodwa eyona nto sigxila kuyo kakhulu silisebe kukuba sifuna ukufundisa abantu nabantwana bezikolo ukubaluleka kokugcina imbali yethu. Mphathiswa ke nxa uqhagamshelana kawuphinde futhi lubaluleke ngantoni lolusuku lweeMuseum kwihlabathi? Lubaluleke kakhulu sithi ncenga loo ndawo.